नमस्सर्वेभ्यः। अद्य प्रौढमनोरमायाः विसर्गसन्धिप्रकरणे द्वितीयः पाठः। सेप्टेम्बर् मासस्य 20 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। ध्यायन् ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्तकौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम्। गतवर्गस्य किञ्चित् पुनरावर्तनं कुर्मः। विसर्गसन्धिप्रकरणे प्रौढमनोरमायां व्याख्यातं प्रथमं सूत्रमासीत् शर्परे विसर्जनीयः। शर्परे खरि विसर्जनीयस्य विसर्जनीय एव स्यात् न तु अन्यत् इति सूत्रार्थः। तत्र शर्परे न इत्येव वक्तुं शक्यते। शर्परे न इत्युक्ते यः आदेशः उच्यते सः न भवति किल इति प्रश्ने तथैव उक्ते प्रसक्ते सत्त्वे निषिद्धे अपि कः पौ स्याताम्। विसर्जनीयस्य सः इत्यनेन सत्त्वम् अनुवर्तते अथवा सत्त्वं न भवति इत्येव अर्थः भवति। किन्तु अग्रे यदुच्यते कुप्वोः कः पौ च इति तेन जिह्वामूलीय उपध्मानीयौ तु भवतः एव। अतः शर्परेण इत्युक्ते अभीष्टं न सिद्ध्यति। विसर्जनीयवचनात् तु विकारमात्रं नाम सर्वे विकाराः बाध्यन्ते, कोऽपि विकारः न भवति। इट् विल् नाट् बि चेञ्ज्ड् एट् आल्। वाट् एवर् इस् द निमित्त इट् विल् स्टिल् रिमैन् as a visarjaniya. That is the reason for saying visarjaniya again instead of saying sharpare na. सोपदादौ इति अग्रिमं सूत्रमासीत्। अपदादौ इत्यस्ति कुप्वोः इत्यस्य विशेषणं व्यत्ययेन एकवचनम्। अपदाद्योः कुप्वोः परयोः इत्युच्यते। खरि इत्यस्य अनुवृत्तिः तु न भवति, यतोहि मण्डूकप्लुत्य अनुवर्तनीयम्, उत्तरत्रापि प्रयोजनं नास्ति। अतः कुप्वोः इत्येव अनुवर्तनीयम्। अपदादौ इत्येकवचनं, कुप्वोः इति द्विवचनं व्यत्ययेन, अतः अपदाद्योः कुप्वोः इत्येव सूत्रार्थः। तत्र कानिचन वार्तिकानि सन्ति। पाशकल्पककाम्येषु काम्येषु वक्तव्यम् इति वार्तिकम्। तत्र सम्भवप्रदर्शनम्, अर्थात् एतेषु एव प्रत्ययेषु अपदान्तयोः कुप्वोः सम्भवः अस्ति। This is not to say that the upadadau will apply only for these. Okay? It is not a niyama. Okay? It is rather just showing that which are the cases where we can find apadadyohu, apadadi, kupu, kavarga or pavarga, which is kakara or pakara in apadadi. That is pratyayas which start with kakara or pakara are only these. ततः प्रातःकल्पम् इत्यस्ति। अनव्ययस्य न इति वार्तिकम्। अनव्ययस्य इति वक्तव्यम्। यत्र अव्ययं न भवति तस्यैव सत्त्वं भवति, अव्ययस्य सत्त्वं न भवति इति दर्शयितुं प्रातःकल्पम्। तत्र प्रातःकल्पम् इति रूपसिद्धिः कथम् इति प्रश्नः। यतोहि प्रातः इति अधिकरणशक्तिप्रधानं। शक्तिः नाम सम्बन्धः। कारकम् अधिकरणकारकं, कारकं नाम क्रियान्वयः, क्रियया सह सम्बन्धः। यत्र प्रातःकल्पम् ईषदूने कल्पोपदेश्य देशीयः इति प्रत्ययाः विधीयन्ते। कस्य ईषदूनत्वं? पदार्थस्य ईषदूनत्वमेव उच्यते, न तु सम्बन्धस्य। तथा सति कथम् अत्र प्रत्ययः भवितुमर्हति इति प्रश्नः। अधिकरणशक्तिप्रधानस्यापि प्रातःशब्दस्य इह वृत्तिविषये शक्तिमत् परत्वम्। वस्तुतः तत्र प्रातः इत्युक्ते अधिकरणशक्तिः प्रधानतया भासते, किन्तु यत्र वृत्तिः प्रातःकल्पम् इत्यादिषु तत्र शक्तिमत् नाम सः पदार्थः। प्रातःकालः इत्येव अर्थः, न तु प्रातःकाले इति। अतः शक्तिमत् परत्वम्। यथा अन्यान्यपि उदाहरणानि दर्शितानि। दिवाभूता रात्रिः, दोषाभूतमहः इत्यादिषु अपि दिवा, दोष इति सर्वेपि शब्दाः शक्तिप्रधानाः, अधिकरणशक्तिप्रधानाः। तथापि तेषां वृत्तिः नाम च्वि प्रत्ययो वा अत्र कल्पप्रत्ययो वा दृश्यते। तत्र केवलं प्रातिपदिकार्थमात्रं गृह्यते, न तु अधिकरणशक्तिः। काम्ये रोरेवेति वाच्यम्
इत्यपि अस्ति काम्यच् प्रत्यये परे रोः यः विसर्गः ससजुषो रुः इत्यनेन ऋत्वे तस्य रोः यः विसर्गः तस्यैव षत्वं वा सत्वं वा भवति इति वस्तुतः अत्र केवलस्य सत्वस्य उदाहरणानि न दृश्यन्ते सर्वत्र विसर्जनीयप्रकरणे अकारात् परस्य सत्वम् इणः शः इति अग्रिमसूत्रमस्ति इणः परस्य षत्वं सत्वषत्वे सो एव्रिवेयर वी हैव बोथ दीस अतः अकारात् परस्य विसर्गस्य अयं निषेधः नान्वेति किमर्थं सर्वत्र अकारात् परः विसर्गः रोरेव निष्पन्नः इट इज ऑलवेज फ्रॉम रू except in cases of avyayas avyayasya tu anavyayasyev iti vartikeनैव निषेधः सिद्ध्यति अनव्ययस्य अकारात् परस्य विसर्गस्य रू भिन्नत्वं कुत्रापि नास्ति there is no visarga preceded by akara which is not derived from ru अतः साक्षात् सोपदादौ इत्यस्य प्रसंगे निषेधं दर्शयितुं न शक्यते we cannot show an instance where in the absence of this vartika sopadadau would have applied directly इणशः इत्यस्यैव उदाहरणानि लभ्यन्ते यथा गीः काम्यति गिर् शब्दः गृ निगरणे तत्र ऋत इत् धातोः इत्यनेन इत्वम् उरण् रपरः इत्यनेन रपरत्वम् so it is directly a repha and not ru so in this case for inashah in the absence of this vartika inashah would have applied tasya vadhanartham idam vartikam yujyate atah idam vartikam inashah ityatra iva pathaniyam सोपदादौ इत्यत्र अस्य प्रयोजनं नास्ति इति आक्षेपः तत्र उच्यते यदि इणशः इत्यत्रैव इदं वार्तिकं पठ्येत assuming this vartika was only in inashah preventing only the operation of inashah then what would have happened kamye roreva kamyesh pratyeye pare roreva visargasya inah parasya visargasya shatvam syat so even if you prevent inashah after you overrule inashah sopadadav will come back because sopadadav is the utsarga inashah iti apavadah apavade badhite utsargasya pravrittihi bhavati so then sopadadav can act to convert that to a sakara you're preventing only shakara so after shakara is prevented sopadadav can come back as long as inashah operates it will overrule sopadadav because it is an apavada but once you block the apavada there is no problem for applying the utsarga so if you apply the utsarga then sattva will operate so to prevent such sattva sopadadav ityatrapi kamye roreve iti vachyam iti vartikasya अन्वयः अंगीक्रियते सूत्रद्वये अपि सोपदादौ इत्यत्र तथा इणशः इत्यत्र अस्य वार्तिकस्य प्रवृत्तिः इणशः इति अग्रिमं सूत्रम् so ita yatha sambhavam inah parasya shah anyasya sah iti vivekah so in all the following sutras there are some 12 or 13 sutras in the prakarana so everywhere inah parasya shah if visarga is following in you have shaka if visarga is preceded by in we have shatva if it is preceded by others the thing is akara we have sattva iti vivekah इदुदुपधस्य च अप्रत्ययस्य इति अग्रिमं सूत्रम् इदुदुपधस्य अप्रत्ययस्य विसर्जनीयस्य सत्वशत्वे सः इणशः इति अनुवर्तते so there are three words in षष्ठी विभक्तौ पदत्रयम् अस्ति कथं परस्परान्वयः इति प्रश्नः विसर्जनीयस्य इति विशेष्यं तस्य विशेषणद्वयं दीयते इदुदुपधस्य इति एकं विशेषणम् अप्रत्ययस्य इत्यपरं विशेषणं तत्र इदुदुपधस्य विसर्जनीयस्य इत्येतत् वैयधिकरण्येन अन्वयः अर्थात् इदुदुपधस्य इदुतौ उपधेयस्य इति समासः that which has it and ut as upadha इति समासः तत्र अन्यपदार्थः कः इदुतौ उपधेयस्य सः कः इत्युक्ते कश्चन समुदायः वर्णसमुदायः एव भवितुमर्हति because upadha is alontiyat purva upadha so there should be at least two letters so among them the last but one letter is called upadha okay, so the upadha assumes the presence of more than one letter
So idutau upade yasya ityatra varna samudayah eva padarthah. So idudupadha cannot directly be visarga because one varna cannot have any upadha. So idutau upade yasya iti samasena अन्य पदार्थः कश्चन समुदाय एव भवितुम् अर्हति न तु एकः वर्णः. So it is impossible to correlate them in samanadhikaranya. That is, idutubhada cannot be visarjaniya. They cannot both refer to the same object because visarjaniya is a single letter and idudupadha should be compulsorily something which has more than one letter. Okay, so how do we do it? Idudupadha yaha samudayah idutau upadhe yasya samudayasya. So tadantasya visarjaniyasya. So there is visarga at the end of a samudaya and as the upadha of that samudaya we have idut. Okay, so such visarga is what we take. So idudupadhasya visarjaniyasya idutau upadhe yasya samudayasya tasya avayavaha yaha visargaha tasya satvashatve ityarthah kriyate atra vayyadhikaranyena anvayaha. Apratyayasya visarjaniyasya. Now how do we relate apratyayasya and visarjaniyasya? Atra dvedha api sambhavati. Yatha supratyay su ityasti tatra ukarasya itsamyayam lope kevalaha sakaraha asti tasya rutve visarge kevalaha visargaha pratyayaha sambhavati. So just the visarga itself is the pratyaya. There is nothing else on the pratyaya. Visarga itself is a pratyaya. Jasadishu, in other cases like as, where you have jas, as ityasti varnadvayam tatra sakarasya rutve visarge visargaha sakshat pratyayaha na kevala pratyayasya avayavaha. So we have both cases possible where the visarga itself is a pratyaya and one case where the visarga is a pratyaya avayava, not the entire pratyaya but only a part of a pratyaya. So atra katham, should we say यत्र विसर्गः साक्षात् प्रत्ययः तत्र न भवति अथवा यत्र विसर्गः प्रत्ययावयवः तत्र भवति, कः अर्थः इति तत्र दीक्षितानां मते समानाधिकरण्येन अन्वयः. किमर्थं? सम्भवति समानाधिकरण्ये वैयधिकरण्यस्य अन्याय्यत्वात्. यत्र समानाधिकरण्यं न सम्भवति, यथा इदुरुपधस्य विसर्जनीयस्य इत्यत्र समानाधिकरणेन अन्वयः असम्भवः, तत्र वैयधिकरण्यं न्याय्यम्. किन्तु यत्र समानाधिकरण्यं सम्भवति तत्र वैयधिकरण्यम् अन्याय्यम्. अतः समानाधिकरण्येनैव अन्वयः. यत्र साक्षात् विसर्ग एव प्रत्ययः तत्र न भवति, अप्रत्ययस्य विसर्गस्य सत्वशत्वे भवतः. अतः अग्निः करोति इत्यस्ति चेत् शत्वं न भवति, तत्र साक्षात् विसर्ग एव प्रत्ययः इति. इदानीम् अपरः प्रश्नः, केवलः विसर्गः प्रत्ययः इत्युक्तम्. वस्तुतः अत्र सु इत्येव किल प्रत्ययः, विसर्गस्य कथं प्रत्ययत्वम् इति चेत् स्थानिवद्भावेन प्रत्ययत्वम् इति वक्तव्यम्. स्थानिवदादेशः, स्थानी सु इति प्रत्ययः, अतः तदादेशः रु सोऽपि प्रत्ययः, तदादेशः विसर्गः सोऽपि प्रत्ययः. स्थानिवद्भावेन विसर्गस्य प्रत्ययत्वं साधनीयम्. किन्तु स्थानिवदादेशो अनल्विधौ इति सपादसप्ताध्याय्याम् अस्ति. खर्वसानयोर्विसर्जनीयः इति विसर्गविधायकं सूत्रम्, ऋत्वविधायकमपि. बोth the sutras which give the rutva and visarga are both in the tripadi. पूर्वत्रासिद्धम् इत्यनेन ऋत्वं विसर्गश्च असिद्धम्. The adesha itself is asiddha. आदेशस्य असिद्धत्वे कथं स्थानिवद्भावः इति प्रश्नः. तदा उच्यते स्थानिवदादेशो अनल्विधौ इति अतिदेशं प्रति त्रिपादीस्थस्य विसर्गसूत्रस्य वा ससर्षोरुः इति ऋत्वसूत्रस्य वा असिद्धत्वं नास्ति. किमर्थम्? अप्रत्ययस्य इति ज्ञापकादेव. Because he says apratyayasya, because everywhere wherever you have visarga, the visarga cannot be a pratyaya. There is no case where directly visarga is a pratyaya. It is always sakara which is a pratyaya which is converted to rutva and visarga. Okay, so if you do not accept sthanivad bhava, there can be no case where visarga is a pratyaya. Sthanivad bhavam vina kutrapi visargasya pratyayatvam na sambhavati. तथा सति अप्रत्ययस्य इति व्यर्थम्.
because we do not find any case where visarga is directly a pratyaya. So saying apratyayasya is vyartha. Vyartham sat jnapayati sthanivadadesho analvidhau iti sutram prati visargah siddhah. So because it becomes vyartha, it indicates that visarga is siddha for sthanivat sutra. Atayeva ज्ञापकबलात् स्थानिवत् सूत्रेण अतिदेशः त्रिपाद्यामपि प्रवर्तते. So what is the conclusion derived? The atidesha by sthanivadadesho analvidhau can apply even in the tripadi. Kintu achah parasmin purvavidhau ityatideshastu tripadyam na pravartate. Visheshapeksham jnapakam. A jnapaka will always apply only to that particular case. So in this case, it applies only to the sthanivad bhava where visarga has to be a pratyaya. Okay. So for that we can, the jnapaka just indicates that the sthanivadadesho anal vidhau iti sutram tripadyam api pravartate. But the other sutra for sthanivad bhava, which is achah parasmin purva vidhau, tasya tu tripadyam pravrittihi nasti. Okay. So all this is derived from the jnapaka. अतः पूर्वत्रा सिद्धेन स्थानिवत् इति परिभाषा अस्ति. So that is a paribhasha which says न स्थानिवत् इत्युक्ते अचः परस्मिन् इति स्थानिवत् भावः न भवति इत्यर्थः. तत्तु एतद् ज्ञापकमूलम्. So that paribhasha has its roots in this jnapaka. It is not a separate vachaniki paribhasha. It is a jnapaka siddha paribhasha. So what is the conclusion? Idudupadhasya visarjaniyasya ityatra vayyadhikaranyena anvayah apratyayasya visargasya ityatra samanadhikaranyena anvayah. Ataha yatra sakshad visarga eva pratyayah tatra satvashatve na bhavatah. Yatra visargah pratyayavayavah tatra bhavatah iti siddham. Tatha sati kutrachit doshah bhavati. Matuh karyam ityasti. मातृ शब्दात् ngस् प्रत्ययः अस् तत्र विसर्गः प्रत्ययः न केवलं प्रत्ययावयवः. तथा सति कथं तत्र षत्व निवारणं, हाउ डू यू प्रिवेंट षत्व इति प्रश्ने अप्रत्ययस्य इति निषेधस्य अप्रवृत्तेः षत्व प्राप्तौ. सिन्स द निषेध अप्रत्ययस्य विल नॉट अप्लाई, वी शुड हैव षत्व. किन्तु तत्र एकं वार्तिकम् अस्ति. एकादेश शास्त्र निमित्तकस्य षत्वं न. ओके, यत्र एकादेश शास्त्र निमित्तकः विसर्गः. So from ekadesha you get some varna, for that you have the visarga. यथा अत्र ऋतौत् इत्यनेन उकारः उरण्ड्रपरः इति रेफः. So सः एकादेशः. So that gives rise to the repha. Because of that repha you have the visarga. अतः एकादेश शास्त्र निमित्तकः यः विसर्गः तस्य षत्वं न भवति. कथं ज्ञायते? कस्कादिगणे भ्रातुष्पुत्र शब्दस्य पाठात्. Kaskadi Kaskadishu cha comes at the end of this whole prakarana. Okay, so it puts together words which would not have got sattva or shatva by other rules, but we need shatva. Okay, it's a collection of such words. He states all the rules for sattva and shatva. Keshuchit shabdeshu sattva shatve ishyete kintu na prapnutah. You will not get them from the rules. So all such words are put in the Kaskadigana. तत्र भ्रातुष्पुत्रः इति शब्दः पठ्यते. यदि इदुपधस्य च प्रत्ययस्य इत्यनेनैव सिद्ध्यति षत्वं, तर्हि कस्कादिगणे भ्रातुष्पुत्र शब्दः न पठनीयः. तस्य पाठः अस्ति इत्यनेनैव ज्ञायते एकादेश शास्त्रनिमित्तकस्य षत्वं न भवति. Okay, clear? So that is what I think we did last class. Primarily, I mean, I might have left a few minor points, but these were the major ones. Any questions? Paul, na sthanivat. I didn't understand your question. Yes. Unmuted. Okay. Yes. Well, I thought that we were saying here. You were saying that this. The Stanivat Bhava in the Tripadi is coming, that paribhasha is coming from this Jnapaka,
and but it says nastanivat. So I'm a little bit confused there. See, Purvatra Siddhe na sthanivat need not be told. The paribhasha need not be told at all, because the sthanivat bhava, it's always asiddha. Purvatra Siddhe, the sutras which are the sthanivat bhava sutras are in the Sapara Saptadhyayi, and everything, it will not operate in the Tripadi, that is known. So why this paribhasha? The question. So this paribhasha raises because there are some cases in which sthanivat bhava can operate in the Tripadi, and there are some cases where it cannot operate. So this paribhasha basically states that the achah parasmin purva vidhau, the sthanivat bhava by achah parasmin purva vidhau, will not operate in the Tripadi. So how do you derive this, that it operates in some cases, does not operate? How do we know that it operates in some cases? Is through this jnapaka. Otherwise there need not be a paribhasha, because sthanivat bhava is in the Sapara Saptadhyayi, it will not operate in the Tripadi. So it's, it is directly from Purvatra Siddham. So because the paribhasha is there, it specifically, why do we require the paribhasha at all? Because there is a jnapaka for the operation of sthanivaradesho anal vidhau in the Tripadi, which is this, which we just discussed. So this, the whole jnapaka just distinguishes between the two kinds. Okay, one which operates and one which does not operate. So the paribhasha states that which does not operate. So it is derived from the jnapaka. It does not directly state what the jnapaka tells. It is derived from the jnapaka. It does not state that the sthanivaradesha anal vidhau operates in the Tripadi. It states the reverse. Okay. Any other questions? Yes, Sadagopal. Yes, if that were the case, would it not be easier and straightforward to say that sthanivat bhava is applicable, only achah parasmin is not? Yeah, see the paribhasha, it is Dikshita's view of the paribhasha. So other people's view the paribhasha in different way. So according to Dikshita, that's what it means. Okay. So there are different views to the paribhasha itself. This is Dikshita's view of the paribhasha. Thank you. Okay, just a moment. अग्रिमं सूत्रमस्ति दिस्त्रिश्चतुरिति कृत्वोऽर्थे कृत्वोऽर्थे वर्तमानानाम् येषां विसर्गस्य षकारः स्यात् चकारः वा स्यात् कुप्वोः इति सूत्रार्थः येषां नाम द्विः द्विस् त्रिस् चतुर् इति अस्ति द्विः त्रिः चतुः इति त्रयः शब्दाः सो यदा ते कृत्वोऽर्थे सन्ति तेषां विसर्गस्य षकारः विकल्पेन भवति इति सूत्रार्थः कृत्वोऽर्थः नाम कः इति प्रश्नः संख्यायाः क्रियाभ्यावृत्तिगणने कृत्वसुच् इति कश्चन प्रत्ययः अस्ति संख्यायाः संख्यावाचकेभ्यः शब्देभ्यः अयं प्रत्ययः उच्यते क्रियाभ्यावृत्तिगणने क्रियायाः अभ्यावृत्तिः नाम पुनः पुनः आवृत्तिः तस्य गणने to indicate the number of times that a kriya is repeated. For example, panchakritvaha pathati, he reads 5 times. So kriyayaha abhyavrittihi, it is indicating a repetition of kriya, of an action. Okay, so for that on a sankhya vachaka you have the kritva such pratyaya. You hear kritvaha, saptakritvaha
whatever, bhunkte, whatever, whichever kriya you can add it to. Sankhyayaha kriyabhyavritti ganane katva such द्विस् द्वि त्रि चतुर्भ्यः सुच् तस्मिन्नेव अर्थे क्रियाभ्यावृत्ति गणने द्वि त्रि चतुर् इत्येतेभ्यः सुच् इति प्रत्ययः विधीयते एकस्य सकृत् च एकशब्दस्य तु सकृत् इत्यादेशः क्रियते so सकृत् इत्युक्ते एकवारं we are more familiar with, we use like ekavaram, dvivaram, etc. It is easy. Ekavaram means once, sakrit means once, dvihi means twice, trihi is thrice, chatuhu is 4 times. Okay, you are repeating an action 4 times. Okay. So dvihi, trihi, chatuhu are from such. Okay, the such is only sakara is the pratyaya. So you have dvi s, there is rutva visarga, it becomes dvihi. Similarly trihi. So chatur s ityasti, rat sasya iti sakarasya lopaha, so rephasya visargaha, you have chatuhu. From pancha onwards, it is all kritva, panchakritvaha, saptakritvaha, navakritvaha, dashakritvaha, etc. Okay. So from pancha you have kritva such, before that eka has sakrit, dvi, tri, chatur has such. All these 3 together are called the kritvortha. अनेन सूत्रेण किमुच्यते यदा कृत्वोर्थे एते शब्दाः सन्ति 2 3 4 तेषां विसर्गस्य शकारः विकल्पेन भवति इदानीं 2 3 4 इत्युच्यते द्विः त्रिः इति सर्वदा कृत्वोर्थाः एव they are always कृत्वोर्थाः why say कृत्वोर्थे again किमर्थं पुनः कृत्वोर्थे इति वक्तव्यम् केवलं 2 3 4 इति नोच्यते किल as you can see here 2 3 4 such it says 2 3 4 they are the plain pratipadikas but when you are saying 2 3 4 the dvis and tris always indicate that there is the such pratyaya so when the such pratyaya is there it is always kritvortha sarvada kritvortha eva तथा सति कृत्वोर्थे इति किमर्थं वक्तव्यम् इति प्रश्नः तत्र किमुच्यते चतुर् इत्यस्ति द्विस् त्रिस् इत्यत्र संशयः नास्ति किन्तु चतुर् इत्यस्ति चतुर् इत्यत्र तु केवलस्य चतुर्शब्दस्यापि चतुर् इत्येव प्रातिपदिकं सुजन्तस्यापि तथैव even when you add such chatur s the sakara gets deleted by ratsasya so you have chatur itself as the pratipadika so in chatur you cannot make out whether it is the say just the number or the kritvortha right so chatur shabde na jnayate dvis tris ityatra kritvorthah iti spashte api chatur ityatra na jnayate saha kevalah chatur shabdah va kritvorthah va iti atah spashtikaranaर्थं कृत्वोर्थे इति उच्यते तत्र सुजन्तस्यैव ग्रहणम् इति बोधयितुं सूत्रे कृत्वोर्थ ग्रहणम् that is what we say that is what is usually the usual argument किन्तु इह द्वित्रिभ्यां सुजन्ताभ्यां साहचर्यात् because it is being told along with dvis and tris okay you are mentioning dvis which is a sujanta we are mentioning tris which is sujanta when you mention chatur immediately after by sahacharya it is obvious that chatur is also sujanta okay chatur sahacharya is one of the techniques for disambiguation sarvatra it is not just here everywhere we see I mean there are different ways in which the same word can mean different things. How do you know which word, which artha is meant? So there are different things. There is prasanga by the context. Say for example, they say it's a famous thing in Tarka. There is also a karika. I'm not getting the exact karika which says the different things which help to understand the meaning. Say there is prasanga. If you are say sitting for food and say saindhava manaya. Saindhava shabdasya lavanam ityarthah api asti saindhavam nama samudrad utpannam iti lavanam ityarthah api asti ashvaha ityartho api asti so if you are sitting for food and you say saindhava manaya tatra lavanam ityeva arthah bahihi prasthitah saindhava manaya iti vadati chet tatra ashvamanaya ityeva arthah okay so such that is one case how you can determine the meaning of a word based on the context
the prasanga. So there is also sahacharya. Using words which are used together, you can know, say you are talking about things in the kitchen. You are talking about tandula. You are giving a list of, say, tandula, guda, saindhava, etc. So because of the sahacharya, knowing the words which are together, okay, so you can know that the saindhava there which mean a lavana. If it is in a list of, say, gajaha, saindhavaha, etc., or gauhu, etc., if it is a list of animals of any list which makes sense for the horse to be there, it will mean a horse. So sahacharya is one of the cases where you determine the meaning. So atra dvis iti sujantah uchyate, tris ityapi sujantah uchyate, sahacharyat chaturityapi sujanta eva grahishyate. Iha द्वित्रिभ्याम सुजंताभ्याम साहचर्यात चतुष्शब्दोपि सुजंत एव ग्रहीष्यते. So by sahacharya we can decide that it is sujanta. We use sahacharya in many cases in vyakarana also. Okay, so for example, there is sutisi, halyabhyo dirghat sutisya praktam hal. Okay, so there is sutisi ityetesham lopaha ityuchyate. So su is there only in the su aujas, so that is clear. Ti is found only in tiptas jhi, that is also clear. Si ityatra tu sandeha. Sip tiptas jhi sipthastha ityatra sip asti. Ting, it's a ting pratyaya. There is also sich, which is for lung. Chli lungi chleha sich. So that is also si. So which si should we take? Tatra tipa sahacharyat tingeva grihyate. Because it comes along with ti, we say that we take the si which is sip, which is associated with ti, rather than the one which is not associated. So we do use sahacharya nimayama many cases in vyakarana. अतः अत्रापि द्वित्रिभ्याम सुजंताभ्याम साहचर्यात् चतुष्शब्दोपि सुजंत एव ग्रहीष्यते. So then why कृत्वोर्थे? तर्हि कृत्वोर्थे इति न वक्तव्यम्. कृत्वोर्थग्रहणं ज्ञापकं साहचर्यं न सर्वत्र व्यवस्थापकम्. So the कृत्वोर्थग्रहण here not required but still done. It indicates that sahacharya is not to be treated as final everywhere. बहुत्र साहचर्यात् पदार्थग्रहणं भवति, किन्तु सर्वत्र तदेव भवेत्. सहचरितस्यैव ग्रहणं, तत्रापि परिभाषा अस्ति. सहचरित असहचरितयोः सहचरितस्यैव ग्रहणम् इति परिभाषा अस्ति. Okay, derived from this because of the sahacharya, but it is not sarvatrika. Sarvatra tad bhavedeva iti niyamah nasti. It is not an absolute rule that sahacharya is to be used everywhere. Tena didhi vevitam atra tu prayojanam nasti. Atra tu sahacharyadapi sayevartha siddhyati. In this particular case, it does not make a difference. Okay, but in some other cases, like didhi vevitam ityasti, didhi vevi itam gunavriddhi na bhavatah. So it is a gunavriddhi nishedha sutra. Vriddhirade jadeng gunaha iko gunavriddhi न धातुलोपार्ध धातुके इति च दीधी वेवीटाम. सो न गुणवृद्धि न भवतः इत्युच्यते. दीधी वेवी इटाम इत्यस्ति. दीधीं इति धातुः, वेवीं इत्यपि धातुः. इट् इति कः इति प्रश्नः. इट् इति धातुः वा? इट् इति धातुः अस्ति. तथैव आगमः अस्ति. देयर इज इडागम व्हिच इज कॉमनली फाउंड. So ubhayam asti, tatra kasya grahanam iti prashnaha. So if you are going by sahacharya, you should take a dhatu itself. You cannot take an agama. Kintu tatra agamasya itaha grahanam. So to establish the rule that sahacharya is not to be applied everywhere indiscriminately, tadartham atra krutvortha grahanam. Atra tu sahacharyadapi karyam siddhyati, but still he emphasizes using kritvorthe. Tena kim jnayate? Sarvatra sahacharyasya upayogah na karaniyah. So what is sahacharya? It is determining the meaning of a word depending on
the things which are along with it. Sahacharita, that which comes along. As I said, there are a list of things. As I said, there is Saindhava. There is a list of things to be brought. Okay, which list say Tandulaha, Gudaha, Saindhavaha, Sharkara, whatever. Okay, you know the meanings of some. You don't know what is Saindhava. Okay. So how do you know? Looking at the things which come along with it. Or rather, you know that Saindhava means Ashwa and Lavana, but you don't know which is intended. So you look at the things which are along with it and you decide based on the nature of that. So similar nature, things of similar nature are listed together. That is the root of the paribhasha. If you have similar things, you would tend to list it together. Tena kritvorthagrahanam jnapakam sahacharyam na sarvatra vyavasthapakam. Yeah, it is similar to context, but it is not exactly the context. Okay, the context is you are just bringing, so it can be both. So there is a slight difference. That's all. It's similar. That is how we actually decide. But yeah. So okay. So tena didhi vevitam ityatra dhatu sahacharye api agamasya itah grahanam. Ubhayatra vibhasha cheyam. Dvistrischaturiti kurutvorthe iti uchyate. Ubhayatra vibhasha. Vibhashas are of three kinds. Prapta vibhasha, aprapta vibhasha, ubhayatra vibhasha. Prapta vibhasha purva sutrena karye prapte anena vikalpyate. Sa prapta vibhasha. Aprapta vibhasha purva sutrena aprapte vikalpena vidhiyate. Sa aprapta vibhasha. Ubhaya vibhasha keshanchana prapte anyesham aprapte anena vikalpyate. So this is a vikalpa sutra. Right? Visargasya vikalpena shatvam vidhiyate. So he says ubhayatra vibhasha. Katham ubhayatra vibhasha? Chatur ityatya idurupadhasya cha apratyasya iti prapte. For chatur shabda, the visarga there, chatuhu, is not from a pratyaya. Right? Chatur s iti sthite sakarasya lope chatur iti pratipadike repaha tasya visargaha. So it is not from a pratyaya. Ataha idudupadhasya cha apratyayasya ityanena shatvam prapnoti. Nityam shatvam prapnoti. In case of chatur, we would have compulsorily got shatva by idudupadhasya cha apratyayasya. Itarayostu aprapte. Dvis tris ityatra tu pratyayasya visargaha. The pratyaya is such, which is kevala sakaraha. Tasya rutve visarge visargaha sakshat pratyayaha. Ataha idudupadhasya cha apratyayasya iti uktatvat tena shatvam na prapnoti. Chatur shabdasya nityam shatve prapte. Dvis tris ityetayohu aprapte. So you have both prapta and aprapta vikalpa. So this is what we call ubhaya vibhasha. Dvihi triti ityatra pratyayaha visargaha. Ataha idudupadhasya iti shatvam na prapnoti. So this is a ubhaya vibhasha. Nacha tayorapi isuso samarthye ityanena siddhishankya. So the next sutra says is usohu samarthye. Yatra is us asti samarthyancha asti tatra bhavati. We will see this sutra later. Is us ityasti kila. Is ityasti dvis tris iti. So tena bhavati va iti prashnaha. Isaha pratyayasya arthavatascha tatra grahanat. So he says tatra kim svikriyate is ityeva pratyayah syat arthavan cha syat. The whole is should be meaningful. Okay. Atra tu is ityasya pratyayatvam nasti. Kevalaha sakaraha eva pratyayah. Ikaraha pratipadikasya avayavaha. Is iti samudayasya arthaha nasti. The dvi, the pratipadika independently is meaningful. The s is meaningful. But is, when you take a part of the pratipadika and join it to the pratyaya, it is not meaningful. Tatra isuso samarthya ityatra pratyayasya is should be the pratyaya and should be arthavat. Tadrishasya iva grahanam. Ataha isuso samarthya ityanena api na prapnoti. Shattasya praptireva nasti. Dvis tris ityatra. So agre tatra kaumudyam uchyate kritvorthe kim. Kritvorthe vidyamananam eva yetsham
इति उच्यते किमर्थम् इति चेत् चतुष्कपालः इति प्रत्युदाहरणम् चतुष्कपाल इति इदुदुपधस्य इति नित्यंशः as we saw केवलस्य चतुर्शब्दस्य इदुदुपधस्य च अप्रत्ययस्य इत्यनेन षत्वं भवति चतुर्षु कपालेषु संस्कृतः पूर्वोडाशः चतुष्कपालः तत्र केवलः चतुर्शब्दः न तु सुजन्तः it is not such it is केवल चतुर्शब्द so तत्र विकल्पः न भवति it is not विकल्प it is compulsory षत्व by इदुदुपधस्य च अप्रत्ययस्य विसर्गः प्रत्ययः विसर्गः अतः तेन सूत्रेण नित्यं षत्वं भवति अग्रिमं सूत्रमस्ति इसुसोस् सामर्थ्ये so actually this sutra has not been commented in the Siddhanta Kaumudi he does not say anything about it he comments only on the next sutra किन्तु अस्य सूत्रस्य ज्ञानं विना तस्य सूत्रस्य अवगमनं क्लेशाय अतः कौमुद्यां किमुच्यते अस्य सूत्रस्य विषये इति किञ्चित् पश्यामः just recollect what Kaumudi told about this sutra इसुसोः विसर्गस्य शः स्यात् वा कुप्वोः परयोः विकल्पेन षत्वं भवति इस् उसोः सामर्थ्ये किमुदाहरणं सर्पिष् करोति सर्पिः करोति सर्पिः घृतम् इत्युक्ते it means घी okay सर्पिस् इति औणादिकः शब्दः it is derived from an unadi is pratyaya on srip okay so it is is okay is usoh dhanush karoti dhanush ityatrapi us ityasti tasya shatvam vikalpena bhavati samarthyam ityasti samarthyam nama kim samarthyam iha vyapeksha okay samarthyam dvividham there are actually two kinds of samarthyas what we call the vyapeksha and the other is called ekarthi bhavah Vipeksha samarthyam, ekarthi bhava samarthyam. What is samarthya? Samarthya is interrelation. Two words being related to each other is samarthya. Say vakye parasparanvitayohu vyapeksha. You have a sentence where two words are related to each other, then we call it as vyapeksha. For example, he says samarthye kim tishtatu sarpihi pibatvam udakam. Okay. So sarpihi tishtatu, let the ghee be there. Okay, say he is making ghee. Tishtatu sarpihi pibatvam udakam. Tvam udakam piba. You drink water. Here, sarpihi and piba are not related to each other. If you directly say sarpish piba, drink ghee, so then they are related to each other. So then we say there is vyapeksha samarthya. Atra tu सर्पिष् शब्दस्य तिष्ठतु इत्यनेन अन्वयः पिब इत्यस्य उदकम् इत्यनेन अन्वयः so there is no parasparaन्वय between sarpihi and piba so there is no vyapeksha vakye parasparaन्वितयोः vyapeksha those words which are related to each other in a sentence are said to have vyapeksha samarthya okay samarthya is basically correlation so in a sentence we call it as vyapeksha Samase ekarthi bhavaha. When two words are interrelated, if they can combine to form a samasa, we call such samarthya as ekarthi bhava samarthya. They are capable of combining to give a single distinct meaning okay, through a samasa. So that is what we call ekarthi bhava. Samarthya is basically to check if two words are related. So in a sentence, in between separate words of a sentence, it is vyapeksha. In a samasa, it is ekarthi bhava. Okay. Udaharanartham Sitayaha patihi ityasti vakyam. Tatra vyapeksha. We call it as vyapeksha samarthya. If they have, since they also have the ekarthi bhava, we can do a samasa and we can say Sita patihi. It is samasa bhavati. So samasa always happens only if there is ekarthi bhava samarthya. Okay. Now here we cannot see a difference. So vyapeksha samarthyam api asti, ekarthi bhavaha api asti. So samanam eva bhati. But if you have a sentence like Janakyaha Sitayaha patihi. Okay. Atrapi Sitayaha patihi ityanayoho vakye vyapeksha asti. They are still related to each other, right? Janakyaha Sitayaha patihi, Janaka Sutayaha ityarthaha. So the husband of Sita, who is the daughter of Janaka.
अत्रापि सीतायाः पतिः इत्यनयोः व्यपेक्षा अस्ति किन्तु एकार्थीभावः नास्ति so you cannot have so सीता शब्दस्य पति शब्देन व्यपेक्षा सामर्थ्यम् अस्ति किन्तु एकार्थीभाव सामर्थ्यं नास्ति अतः जानक्या सीतापतिः इति समासः न भवति if you look at the samasa itself you know it is wrong you cannot say जानक्याः सीतापतिः it does not make sense right जानक्याः सीतायाः पतिः इति अर्थवत् जानक्या सीतापतिः is not a valid samasa because there is no ekarthi bhava okay. योगेश महोदय प्रश्नः अस्ति वा नमो नमः हलो हलो वदतु श्रूयते अत्र कर्मधारयं विधाय पुनः षष्ठी तत्पुरुषं विधातुं शक्नुमो वा जानकी चासौ सीता च इति विग्रहं नाम जानकी सीता तादृशाः न दृश्यन्ते समासः कर्तुं शक्यते ततः कर्मधारय यथा नीलम् उत्पलं कृत्वा नीलोत्पलं नीलोत्पलस्य रजः नीलोत्पलरजः कर्मधारयं कृत्वा षष्ठी तत्पुरुषः शक्यते किन्तु एतादृशेषु समासः न भवति जानकी सीता इत्यत्र समासः न भवति नाम कदाचित् कृत्वापि तस्य अर्थसामञ्जस्यं न सङ्गच्छति इति तादृशाः समासाः न प्रयुज्यन्ते नाम एतादृशं कुर्मश्चेदपि अर्थसामञ्जस्यं न स्यात् अथवा किञ्चित् यथा आकुरड् इति आङ्ग्लभाषायाम् उच्यमानं तथा प्रतिभाति न युज्यन्ते प्रयोगाः सत्यम् एवं सो अत्र सीतापति इत्यनयोः एकार्थीभावसामर्थ्यं नास्ति सो I hope you understood what is व्यपेक्षा what is एकार्थीभाव सो उभयमपि परस्परसम्बन्धः परस्परान्वयः एव सामर्थ्यशब्देन उच्यते तच्च सामर्थ्यं द्विविधं वाक्ये व्यपेक्षा समासे एकार्थीभावः अत्र इसुसोः सामर्थ्ये इत्युच्यते तत्र सामर्थ्यशब्देन किं विवक्ष्यते चेत् सामर्थ्यमितः व्यपेक्षा सामर्थ्यमेव अत्र विवक्षितम् अतः वाक्ये अपि भवति so it is not just in a samasa even in a vakya you have this operating यथा सर्पिष् करोति इत्यत्र समासः न केवलं वाक्यमेव तत्र सामर्थ्यम् अस्ति परस्परान्वयः अस्ति व्यपेक्षा अस्ति इत्यतः षत्वं विकल्पेन प्रवर्तते यत्र व्यपेक्षा नास्ति तिष्ठत सर्पिः पिबत्वं मोदकं तत्र षत्वं न भवति इत्यर्थः clear so as I said there is no manorama for this sutra नित्यं समासे अनुत्तरपदस्थस्य इति अग्रिमं सूत्रं so because of this we know that is vyapeksha because he says samase nityam if it is samasa it is compulsory which means the previous case did not apply to samasa it applies to vyapeksha only okay so isusoho visargasya अनुत्तरपदस्थस्य समासे नित्यं शः स्यात् so समासे isusoho नित्यं शः भवति कुप्वोः परयोः अनुत्तरपदस्थस्य उदाहरणार्थं सर्पिष् कुण्डिका सर्पिषः कुण्डिका a pot of ghee सर्पिष् कुण्डिका नित्यं समासे इत्यनेन नित्यमेव षत्वं भवति न तु विकल्पेन अनुत्तरपदस्थस्य इति किम् so why say अनुत्तरपदस्थस्य परमसर्पिः कुण्डिका you have the first we have the samasa paramam sarpihi paramasarpihi paramasarpishah kundika okay so you have paramasarpishah kundika idanim the sarpi is the uttarapada right paramasarpihi iti samase uttarapadam sarpihi iti atah tasya punah samase krite tadrishasya isah visargasya shatvam na bhavati so you will not get it from either of the sutras anuttarapadasthasya iti uktatvat anena sutrena na bhavati तत्र तु व्यपेक्षा सामर्थ्यम् अतः समासे पूर्वसूत्रेणापि न भवति सो इसुसोः समासे नित्यं षत्वं सर्पिष्कुण्डिका व्यपेक्षायां वाक्ये तु विकल्पेन षत्वम् इति पर्यवस्यति इदानीं सो दिस् इस् फैन्
किन्तु कश्चन प्रश्नः अस्ति सर्पिष्कुण्डिका इत्येव किमर्थम् अत्र उदाहरणं दीयते देयर आर अदर थिंग्स व्हिच कैन बी गिवन किमर्थं तदुदाहरणं यच्छन्ति दीक्षिताः इति चेत् सर्पिष्कुण्डिका इति शब्दः कस्कादिगणे पठ्यते यथा मया उक्तं कस्कादिषु च इति सूत्रमस्ति कस्कादिगणे तादृशाः शब्दाः पठ्यन्ते येषां सूत्रेण शत्वं न सिद्ध्यति सूत्रेण शत्वं न भवति तथापि शत्वम् अपेक्ष्यते तेषां कस्कादिगणे पाठः क्रियते यथा भ्रातुष्पुत्रः इत्यादि तत्र सर्पिष्कुण्डिका इत्यपि पठ्यते किमर्थं सूत्रेण एव सिद्ध्यति किल when we already have shatva from this sutra why is the word sarpishkundika included in the kaskadigana tatra kechana vadanti kaskadigane pathat uttarapadasthasyapi shatvam bhavati paramasarpishkundika ityeva so some people say because it has been included in the kaskadigana uttarapadasthasyapi shatvam bhavati atah paramasarpishkundika ityeva rupam so anuttarapadaस्थस्य इत्यत्र अन्यत् किमपि उदाहरणं दातव्यम् so the counter example for this anuttarapadaस्थस्य इत्यत्र यत् प्रत्युदाहरणं दातव्यम् तत्र परमसर्पिष्कुण्डिका इति न दातव्यम् अन्यत् किमपि so other than सर्पिष्कुण्डिका say परमसर्पिष्पानं so the drinking सर्पिषः पानं परमसर्पिषः पानं परमसर्पिष्पानं इति किमपि उदाहरणं दातव्यम् इति केचन वदन्ति किन्तु भाष्ये परमसर्पिष्कुण्डिका इत्येव प्रत्युदाहरणं दत्तमस्ति the bhashyakara gives paramasarpiष्कुण्डिका as the counter example for anuttarapadaस्थस्य anuttarapadaस्थस्य इति किमर्थं वक्तव्यं परमसर्पिष्कुण्डिका अतः उत्तरपदस्थस्य न भवति तथा सति कस्कादिषु सर्पिष्कुण्डिका शब्दस्य पाठस्य किं प्रयोजनं why would we require सर्पिष्कुण्डिका there केवलस्य सर्पिष्कुण्डिका शब्दस्य तु अनेन सूत्रेण सिद्ध्यति यदि उत्तरपदे न अस्ति तर्हि शत्वं न इष्यते तर्हि कस्कादिगणे सर्पिष्कुण्डिका शब्दस्य पाठस्य किं प्रयोजनम् इति प्रश्नः कस्कादिषु सर्पिष्कुण्डिका शब्दः व्यपेक्षा विरहेपि शत्वार्थः व्यपेक्षायां नित्यार्थश्च so he gives two prayojanas for that किं व्यपेक्षा विरहेपि शत्वार्थः यथा व्यपेक्षा विरहेपि सो अत्र मनोरमायाम् उच्यते तिष्ठतु सर्पिष्कुण्डिका मानय यथा पूर्वत्र उक्तं तिष्ठतु सर्पिः पिबत्वम् उदकं तत्र व्यपेक्षा नास्ति इत्यतः इसुसो सामर्थ्ये इत्यनेन शत्वं न भवति एवमेव अत्र व्यपेक्षा विरहे तिष्ठतु सर्पिः कुण्डिका मानय सर्पिः कुण्डिका इत्यनयोः व्यपेक्षा सामर्थ्यं नास्ति अयं समासोऽपि न इट इज नॉट सर्पिषः कुण्डिका समासः न तिष्ठतु सर्पिः इति भिन्नं पदं कुण्डिका मानय इति भिन्नं तथा सति सूत्रद्वयेनापि षत्वं न प्राप्नोति तथापि व्यपेक्षा विरहेपि षत्वार्थम् अतः तिष्ठतु सर्पिष्कुण्डिका मानय इत्यत्र षत्वम् एकं प्रयोजनं सो बिकॉज इट इज इंक्लूडेड इन द कस्कादिगण व्यपेक्षा भावेपि षत्वं भवति इति एकं प्रयोजनम् व्यपेक्षायां नित्यार्थं यत्र व्यपेक्षा अस्ति तत्र किं भवति इसुसो सामर्थ्ये इत्यनेन विकल्पेन शत्वं भवति किन्तु व्यपेक्षायां नित्यार्थं व्यपेक्षायामपि नित्यं शत्वसाधनार्थम् इदं सर्पिष्कुण्डिकायाः सो इदं वाक्यम् इदं सर्पिः कुण्डिकायाः सो इट इज नॉट सर्पिष्कुण्डिका सो कुण्डिकायाः इदं सर्पिः सो दिस सर्पि वाज ब्रॉट फ्रॉम द पॉट इत्यर्थे व्यपेक्षा अस्ति व्यपेक्षायां सत्यां विकल्पेन इसुसो सामर्थ्ये इति शत्वं प्राप्नोति तत्र नित्यं शत्वार्थं कस्कादिगणे पाठः अतः इदं सर्पिष्कुण्डिकायाः समासे तु नित्यं समासे अनुत्तरपदस्थस्य इत्यनेनैव नित्यं शत्वं सिद्ध्यति तत्रापि यदि उत्तरपदे अस्ति तर्हि शत्वं न भवति यत्र व्यपेक्षा वाक्ये नित्यमेव शत्वं व्यपेक्षायां नित्यार्थं वाक्ये व्यपेक्षा विरहेपि शत्वं भवति तिष्ठतु सर्पिष्कुण्डिका मानय इति प्रयोजनद्वयं कस्कादिगणे सर्पिष्कुण्डिका शब्दस्य पाठस्य okay so the purpose of sarpishkundika in kaskadigana is this
in a sentence, even if it is Vyapeksha, there is compulsory Shatva. Even if there is no Vyapeksha, there is compulsory Shatva. So that is the purpose for which Sutrakara has included Sarpishkundika in Kaskadishu cha. Not to indicate Uttarapadasthasya api Shatvam bhavati. Not to indicate that even if it is Uttarapada, there is Shatva. Yadi Uttarapadasthaha समासे यदि उत्तरपदस्थः सर्पिः शब्दः तथा सर्पिष्कुण्डिका इत्यत्र शत्वं न भवति परमसर्पिः कुण्डिका इति भाष्योदाहरणं साधु यत्तु पारायणिका आहुः कस्कादिषु सर्पिष्कुण्डिकादीनां पाठः उत्तरपदस्थत्वेपि शत्वार्थः सो अयं पाठः उत्तरपदस्थत्वेपि शत्वार्थः इति केचन वदन्ति तत् भाष्यविरोधाद् उपेक्ष्यम्. It is against the Bhashya because the Bhashyakara himself expressly gives Paramasarpih Kundika as the Pratyudaharana. Ataha Bhashya Virodhad Upekshyam. So Parayanikaha ityasti. Parayane Divyaditi Parayanikaha iti diyate. So it is apparently a school of grammarians. I mean, I could not find out what exactly or who those grammarians were. It refers to a particular school of grammarians. So, and I don't know more about who exactly they were or what were the texts. Okay, so even the Kashika says as Parayanikaha. So even in the Kashika you find the same word used. So, Syartha kaha iti na spashtam. Okay. So, Agrimam Sutram asti ataha kru kami kamsa kumbha patra kusha karneshu anavyayasya. So, akarad uttarapadasya. So, Anavyayasya visargasya. So where there is anavyaya visarga, samase nityam sakaradeshah syat karotyadishu pareshu. Okay, atah parasya visargasya eteshu shabdeshu pareshu nityam sakaradeshah bhavati. Natu uttarapadasthasya, not anuttarapadasthasya ityanuvartate. Okay. So he says one who goes through or studies. No, it is not just a Parayanika. I mean, there is a meaning of the word, but it does not refer to as in he who does studies. Because, I mean, it refers to a particular set of grammarians who maintain the view that of that Uttarapadasthasya Shatvam bhavati. Yeah, so sorry. Natu Uttarapadasthasya iti kaumudi. Udaharanani diyante. Kr ayaskaraha. Kami, ayaskamaha, ayaskamsaha, ayaspatram. So these are the examples for this. So there is kusha, ayaskusha, ayaskusha. Kaha arthaha? He gives ayassahita kusha, ayaskusha. Kusha is grass. Grass along with ayas. Ayas is iron. Okay. So grass along with iron. A twig of grass which is along with iron is called ayaskusha. There's a question, ayaskusha. You would rather interpret it as ayaskusha, an iron stick would be called ayaskusha. So he says no. Ayassahiteti. Natu ayasaha vikaraha. Ayasaha vikaraha ayaskusha. So a form of ayas. So iron being molded into the form of a twig. Okay. So tasmin arthe ayaskusha iti rupam na bhavati. Kimartam? Natu ayaso vikaraha. Janapada iti nish prasangat. So there is a long sutra in the three pratyayas. Janapada kunda gona sthala bhaja naga kala nila kusha. Ityasti kamuka kavarat. For these words, yeshu artheshu. Nrityamatra vapana kritrima shrana sthaulya varna anachadana ayovikara. So kusha sabdasya ayovikara arthe nish vidhiyate. Ataha kusha ityukte grass. It is a twig of grass. Kushi. So if you use niche, it means an iron twig. Okay, a twig made of iron. Ayovikarasya. So then it should have been ayaskushi, not ayaskusha. Ataha ayaskusha ityatra ayasaha vikaraha ityatha kartum na shakyate. You cannot interpret it as a twig made of iron. Ayas sahita kusha. A kusha which has iron. Tasmin arthe eva vigraha vaktavyaha. The final meaning might be the same. Kintu vigraha ayassahita kusha. A kusha which includes iron iti vaktavyam ayaskusha. Ayaskushi iti tu a twig made of iron. Ayasaha vikaraha iti vaktum shakyate.
So that's a minor thing about the vigraha. The next example there is ayaskarni. Ayaskarni. Ayaha iva karnau yasyaha. It says whose ears are like iron. Okay. So nasikodara ushta ityadina nish. So atrapi nasikodara ushta janga danta karna shabdah asti. Ataha ayaskarna iti na bhavati. Ayaskarni iti bhavati. Ayaha iva karnau yasyaha. I'm not sure what is the meaning. I mean, when you say ears are like iron, I mean, are they hard? Is it hardness intended, or what is the exact meaning conveyed by ayaskarni? I don't know. I mean, it could be like, say, a pratima, a murti which has the ears which are made of iron. So that is one possibility. So it will depend on the context. What exactly is the context in which we use the word? So the last sutra which is commented in the prakarana is adhashirasi pade. Etayoho visargasya adhashiras etayoho visargasya sadeshah syat padashabde pare. So when followed by padashabda adhashiras ityetayoho sakaradeshah bhavati. Atra adhashirasi iti prathama vibhaktau dvivachanam. Shiraha shirasi shiramsi. So etayoho iti shashtyam sutrartha likhyate. So etayoho iti sutre tu shashthyah sthane prathama bodhya. Prathama asti kintu vastatah tatra shashthyarthah eva. Adhashirasoho pade padashabde pare shatvam ityeva arthah. Shashthyarthe prathama sutre uchyate. Sometimes you see this vachana vyatyaya and vibhakti vyatyaya in the sutras. Sutratvad sadhutvam vaktavyam tesham. So adhaspadam iti udaharanam. Adhaspadam iti mayuravyamsakaditvat samasaha. Kaha arthaha? Padasya adhaha, below the feet. Padasya adhaha ityatra shashti tatpurushe padadhaha iti bhavet. Kintu adhaspadam iti katham mayuravyamsakadi. So mayuravyamsakadi is another such gana. Like kaskadishucha gives you all words which require sattva shatva, but you cannot get it from the sutra. The mayuravyamsakadi gana in the samasa gives you all words which are required to be as samasa, but where you cannot have a samasa through the normal rules. Okay. So padasya adhaha ityatrapi shashti tat purushena idam rupam na siddhyati. Ataha mayuravyamsakaditvat samasaha. So in mayuravyamsakadi you take words as they are found to be used. Ataha adhaspadam padasya adhaha ityarthaha. Shiraspadam atra tu shashti samasaha shirasaha padam. So shirasaha sthanam ityarthe shiraspadam. So mayuravyamsakadayascha is 2172. Dvitiyadhyayasya prathama pade antimam sutram. Not 22, the last sutra of 21 is mayuravyamsakadayascha. So that is the end of Visarga Sandhi Prakaranam in the Manorama. Okay. It is quite a small prakarana in both Kaumudi and this. So the last prakarana is the Swadi Sandhi Prakarana. Sasajusho ruhu ityarabhyate. Padantasya sasya sajushabdasya cha ruhu syat. Padasya iti anuvrattam. Adhikaraha asti atra padasya iti sasajurбhyam visheshyate. So padasya iti visheshanam, sa sajush iti visheshyam, visheshanena tadanta vidhihi. So there is tadanta vidhi. Ena vidhis tadantasya, visheshanam tadantasya samnyasyat. So what do you have? You have padasya and you have sasajushaha. Sasajushaha is a visheshana to padasya. Kim bhavati? Sakarantam. Sajushabdantam cha yat padam tasya ruhusyat. So sakarantam padam, sakarantasya padasya ruttum, sajushabdantasya padasya ruttum ityarthaha. Sutre kim asti? Sutrarthe padantasya sasya ityarti. It appears as if it is a reverse, as if padasya is a visheshana. So that is why he clarifies the padasya is the visheshya, sasajush is the visheshana. Tarhi padantasya sasya ityarthaha katham siddhyati alontyasya. So sakarantam sajushabdantam cha yat padam padasyaiva rutvam vidhiyate. Kasya bhavati alontyasya ityanena padasya ante yaha asti sakaraha va sajushabdasya yaha antyaha antimaha varnaha shakaraha tasya rutvam bhavati. Okay, so the sutrartha is padantasya sasya sajushabdasya cha ruhu
But actually Tadantavidhi is with Sasajush for Pada. And then again we apply Alontyasya. Okay, so we will see those next. I just wanted to start the next prakarana and stop. So Visarga Sandhi prakaranam. Atra samaptam. Any questions? So Parayanikaha is mentioned by Kashika in the next sutra. Oh, probably in this Sarpish Kundika. Yeah, I mean the Kaskadishucha. So he probably mentions us in Kaskadishucha, because that is where you have Sarpish Kundika, and that is where you debate whether it is Parama Sarpish Kundika or what. Yeah, Parama Sarpish Phalam. So it should be some other word. So they say that Parama Sarpish Kundika ityatrapi shatvam bhavati. उत्तरपदस्थस्यापि शत्रुं भवति परमसर्पिः फलम् इत्यादिकं प्रत्युदाहरणं दातव्यम् इति केचन वदन्ति तत् न इति काशिकायामपि भाष्यविरोधाद् उपेक्ष्यमित्येव अस्ति दीक्षितः अपि भाष्यविरोधात् न साधु इत्येव वदति तन्मतम् Any other questions? Okay, we'll stop here. Inaksharasamamnaya madhigamya maheshwarat kritsamyakaranam proktam tasmai paninaye namaha ध्यायन् ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्तकौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम्